engaxoka uChris Rock wayesithi yazi apha elifini, it's either you are single and lonely okanye ubhoreke uyanya emtshatweni. That's why ezinye ziveske zivuke zobaleka nje fucking njalo ufike ileqa nomoya apha esithubeni bhoza loyikhangela ireason wangabikho lapha endlini. Weekend na weekend umuntu ubaleka i-marathon ne-half marathon kodwa zange wava kuthiwa uwine fokol into ayenzayo ugcwele isikhabhathi pha endlini ngee-medals e-participation. But ke asikho lapho namhlanje man guys uyayistana ba hayi makokuwina pha uthi umaintaina nje iweight ayokhariya kaloku lawe yi-hobby. Uvele uqonde uba zazazimenqe zine-hobbies nakwi-CV ezi yeyiphi le weight imaintainwayo foni ngongu-extra small iweight ejayi ngalo funeka ibe kwi-triple digits majita. But ke asikho lapho namhlanje man guys abamtingilane bayabajongisa njalo abanosakhumzi babo fonini ingathi abaphakelwe endlini elaa xesha ifroze isidudle singaka isuzela ngapha edutyo. But ke asikho lapho namhlanje man guys rhanda uqabula nini foni nxa zawulibala bububhanxa bemarathon phofazisele nosele zazimenqe ziyafoni ziyaphunga hayi lo lwimi ufike zihleka zide ziqhwaba izandla ingathi ngamankazana nasespan ziphatha iflask nantsi enyaphi zenza utsotso 5 bob uyacaba ngala maxhego zegugu lethu angafuna uguga. But ke enhleke umjita ke uye kublind yazididizela kwatsha kwacima ndaciba lekaka pha kuye yebo andinqanywa noyincanywa lewe but ke ndiyicibile so nani ke majita umjita uba niyayifuna lewe nimbonise nje uba ekakeyard 11 egooks asingomajita zimambane nicibe not because niyayincanywa lewe but sifuna ukuplasika singalekaka sibabonise basizomambane yafisana lewe ngoja majita iyafana nje nabasisimazo badume ngobusela umuntu ana blacklist we-mall because uyaziyo uba kanqena uminca leduve ye-king size bed. But ke wethu guys kusemhlabeni apha maniyazi umuntu makabe yile nto afuna uba yiyo as long as yena happy ngesiqu sakhe.